Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom zoo phooj zoo ywg los yog kuv cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav tuaj tham ib sob lus uas yog hais tias xws li tus phooj ywg Cai Xyooj nws tau mus saib xws li Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd uas yog ob tug ua ntej tshaj plaws los yog ntawm peb tsev neeg Hmoob es tau los teb chaws Amelikas uas raug nom tswv Amelikas muab xa los mus nyob rau teb chaws Nplog, uas nkawd muaj lub txim hais tias nyob teb chaws Amelikas nkawd muaj npe dub, es zaum no nom tswv thiaj tau muab nkawd xa rov qab los nyob rau teb chaws Nplog los ua ib tug pej xeem Nplog. Ces yog li no Cai Xyooj thiaj tau mus saib nkawd xws li Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd nyob rau tim tsev uas lawv raug ceev cia teb chaws Amelikas nom tswv tau xa los txog rau Nplog teb. Ces lam caj coj los txog, ces kwv tij neej tsa kuj muaj ib co hais tias nim dag txoj kev dag hais tias tau mus saib thiab mus pom xws li Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd, tiam sis thaum kawg yog ib co kev dag, thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj cov ywg, cov nyob rau teb chaws Amelikas uas yog cov tsev neeg zoo, lawv kuj tau hu thiab kuj tau hais los kom Cai Xyooj no muaj lub siab dawb lub siab zoo mus saib xws li Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd nyob rau tim tsev. Siab hais tias, saib hais tias yog peb ib tsoom Hmoob, yog luag hais tias peb qhib rooj ces yog ib zog, peb kaw rooj ces yog ib yig, peb yog Hmoob neej Hmoob tsav, peb yog tus txheeb tus ze, tau txiav txim siab hais tias mus saib ob tug xws li Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd nyob rau tim tsev raug ceev cia uas coj los phav xaus. Ces yog li no Cai thiaj tau mus txiav txim siab mus saib nkawd, tiam sis mus pom raws li qhov txoj kev hais tias pom nkawd kawg. Tiam sis tom qab dhau los mus no, cov neeg tseem muaj cov ntse tshaj Cai thiab tseem los kev phem tshaj plaws, thiab tsis tas li no, tus yam no Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd tseem tsis zoo siab, nkawd tseem yuav ua plaub rau Cai Xyooj hais tias Cai Xyooj mus muab nkawd coj los mus ua lag luam nyob rau saum YouTube khwv nyiaj khwv txiaj. Es yog li no nkawd tsuas tsis zoo siab thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa ib co, tsis yog tag nrho na, muaj qee tus nyob rau teb chaws Amelikas tseem tsis zoo siab qees thiab, ho muaj ib co nyob rau tim no los nws tseem tsis zoo siab qees rau Cai Xyooj thiab no mas peb kuv qhov no kuv tuaj tham ib sob lus no, yog kuv txoj kev xav uas kuv yuav tuaj tham tso rau peb cov niam cov txiv tsoom zoo phooj zoo ywg, cov niam cov txiv cov nyob rau txawv teb chaws tim ko los peb mloog ua ib qho kev kawm thiab kev xav lawm thiab xwb na. Es thaum zoo li no kuv yuav muab tham tso rau peb mloog ua ntej tshaj plaws. Kuv xav li no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj zoo ywg los yog peb cov me kwv tij neej tsa, cov nyob rau txawv teb chaws xws li teb chaws Amelikas, cov nej raug muaj npe dub nyob rau nej lub teb chaws ntawm ko, uas nej tus nom tus tswv muab nej xa rov qab los nyob rau Nplog teb na. Vim chij nej twb muaj li no lawm nej los txog rau peb lub teb chaws, teb chaws Nplog ntawm no, sawv daws tej niam tej txiv los yog tej kwv tej tij, luag pom xeeb hais los mus rau xws li peb cov no kom mus pab saib nej, pab mus nrhiav nej. Twb tsis xws li Cai Xyooj mus saib Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd tsim nyog kwv tij neej tsa, tsim nyog Qhua thiab Mab Yaj nkawd twb yuav los ua Cai ib los tsaug no yog qhov zoo tshaj. Koj hais tias qhov mus saib no peb tsis yog tias cia lam mus saib na, hais ncaj ncaj rau nej cov niam cov txiv thiab peb tsoom zoo phooj ywg sawv daws, peb siv nyiaj siv txiaj tuaj mus qhov no twb tsis npaum li peb muab peb cov ntaub ntawv txhua yav coj mus ua daim ntawv los mus yog tias khab pab kas hais tias mus saib nkawd ob tug no yog peb tus neeg. Tiam sis qhia rau nej paub meej meej hais tias cov neeg los no yog neeg muaj txim txhaum. Peb yog ib tug neeg zoo zoo li no, yuav cia li muab yus lub laj lim tswv yim lub meej mom coj mus xyuas cov neeg zoo no, qee qee tus thiaj muaj txoj kev hlub xav mus saib na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ces yog peb twb pom nej cov kev zoo li no thiab twb tseem pom tau muaj cov neeg ua li no lawm, tom ntej no kwv tij neej tsa nej cov ho yuav los los ntshe peb yuav mus saib thiab peb yuav mus tos mus lav, muab peb lub taub hau coj mus nres nroos ua kaus tooj kaus hlau nres kiag hais tias yuav lav nws los nrog kuv nyob peb nyob es tom ntej tom qab muaj plaub muaj ntug, nom tswv yog nws tseem khiav tseem ua qhov kev tsis zoo, kuv yog tus nres. Qhov no ntshe ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntshe peb yuav ua tsis tau lawm, vim qhov hais tias ua neeg nyob hem div dai xuaj. Ces yog li no na, es kom peb muaj npuv hia, peb cov niam cov txiv peb tsaus zoo kwv tij neej tsa sawv daws kom peb pom cai qhov no lawm, es peb muaj txoj kev xav, peb muaj txoj kev xyuas, peb ua neeg nyob mas kuv hais rau peb sawv daws, peb yuav tsum muaj npuv hia, peb tsum muaj qhov kev kawm, muaj qhov kev paub. Yuav tsum yog nws tus kwv tus tij, yuav tsum yog nws thooj dab koom qhua yuav caj hlab ceg ncau uas txhawv kiag nws qab tog los tuaj mus saib, tuaj mus tos, tuaj mus khab pab kas nws kiag mas thiaj li tsis muaj kev uas yuav sib rhuav los mus li no. Mas peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab peb cov tsoom sawv daws, kuv yuav muab tham kom peb nkag siab tau li cai qhov no lawm. Peb twb pom ib qho muaj npuv hia, ib qho muaj kev zoo li no, mas kuv yuav muab tham zoo hais tias tsim nyog Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd twb yuav ua cai ib los txog, tsim nyog Cai twb muaj peev xwm txawm tsis mus tos tau, Cai twb mus saib tau tias nkawd los noj nyob li cas, nyob li cas, es thiaj li muab hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog muab hais rau saum huab saum cua no mus, kom nws cov niam txiv tub los yog nws tsev neeg family nyob teb chaws tim ub lawv thiaj pom tau tias ub los txog tim no nws kuj yog ib qho chaw zoo. Tiam sis thaum kawg no xiam vij phaj vij cas tseem los mus xaib haib pais xis, tseem los mus hais tias Cai ua li no tsis raug. Mas peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv txoj kev xav xwb peb txhob ua li no. Yog peb yuav ua li no lawm, tom ntej no nej cov niam cov txiv cov zoo phooj zoo ywg sawv daws, nej yuav muaj ib co kwv tij los yog ib co neeg los, nej yuav kom peb mus ua ib qho, mus saib mus xyuas, peb yuav mus xyuas, peb yuav mus lav ntawm nom tswv coj los nrog ua ib tug pej xeem, ua peb ib tug kwv tug tij nyob. Muaj dab tsi peb yuav nthe hlob nthe yau kom lawv ua ib tug neeg zoo dawb huv, muaj txoj kev ncaj ncees, tauj xaj tauj rau phav lav thiab tauj xaj hav xaj hav ntawm sawv daws los ntshe peb yuav tsis muaj cov kev peev xwm lawm thiab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Mas kuv xav rau ntawm kuv txoj kev xav xwb peb txhob ua li no. Peb yuav tsum muaj txoj kev los mus sib hlub, xws li uas kuv tau hnov xws li ib yam no, muaj ib co niam txiv kwv tij neej tsa muaj ib co hais los tias kom hais lus kom zoo thiab saib tau Hmoob Nplog. Txawm zoo li cas los Hmoob Nplog cov nyob tid twb yog peb kwv peb tij, peb tseem tsis mus los lawv yuav hlub peb. Qhov no twb muaj xws li muaj ib co twb tseem hais tau li no thiab peb cov niam cov txiv sawv daws. Es dhau no tod kom nej xav tau tias Cai los hais ib qho lus tseem yuav ua plaub nrog Cai thiab na yog zoo li cas? Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog Mab thiab Qhua Yaj nkawd no twb yog muaj lub txim txhaum npe dam mam li xa los rau Nplog teb los txog Nplog tseem yuav hais tias yuav ua ib qho plaub ntug nrog Cai Yaj no mas ub tsis pom zoo mog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Qhov no yog hais tias muaj tseeb tiag xws li Cai hais cov lus, Cai cov lus no, mas kuv xav tias kom peb cov niam cov txiv peb tsoom zoo Hmoob, kuv cov me phooj cov me ywg, yog nej muaj tej me kwv tij neej tsa cov ho raug npe dam, npas ntxi dam yuav tau raug xa rov qab los Nplog teb, nej yuav tau ua zoo tiag tiag thiab yuav tau leej twg los nyob tim no lawm yuav tau coj lub siab zoo, coj lub siab dawb hav xaj, tauj uas yog no kev hav xaj tauj los hlub nom hlub tswv, tsis txhob tawm tsam na. Kuv hais ncaj ncaj qha rau peb sawv daws, peb ua neeg nyob, luag tej muaj luag tej laus niaj txiv piv lus hais tias peb yog ib tsev neeg Hmoob, peb kaw rooj ces peb yog ib zog ib yig, peb qhib rooj peb yog ib zog. Koj niam yog xeem no, kuv yog xeem no, tiam sis peb yog tus Hmoob neej Hmoob tsav, tus Hmoob lawm peb yog tsev neeg Hmoob. Es peb muab cov lus zoo coj los tham, peb cov lus zoo muab tsheb thauj muab nyoob hoom thauj tham tsis paub tag, ib hnub ob hnub 10 hnub 20 hnub los peb yeej tham tsis paub tag. Es peb txhob muab txoj kev phem txoj kev lim hiam vuab tsuab qias neeg coj los yuav npaj ua li no ua li ub li no, txhob muab coj los tham mog. Qhov no yog ib qho kev muaj npau hia rau peb sawv daws, kom peb nkag siab tau hais tias Peb ua li no ces nej ua li no tuaj thiab ces yog li no ces thaum kawg nej cov kwv tij neej tsa uas yog nej tus family, tus txheeb tus ze ntawm nej lub xub ntiag los ntshe lawv yuav tsis muaj ib rab peev xwm yuav tuaj lav thiab lawv yuav qhau lawv lub taub hau hais tias coj nej los mus ua ib tsev neeg zoo. Ces thaum kawg lawv qhuab qhia tsis tau nej ces lawv raug teeb meem. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, mas kuv xav kom peb muaj txoj kev sib hlub xwb os, peb txhob muaj txoj kev sib tawm tsam. Tsim nyog tos Cai ho mus xyuas tau, kuv mam li hais kiag rau nej paub hais tias Cai yeej yog ib tug neeg muaj peev xwm. Cai khw pes phub nam, Cai no khw yog ib tug no txhob tawm no kam, txhob tawm ua hauj lwm ces Cai yeej yog laj dav phan tho lawm. Tab sis Cai cov phooj cov ywg ces tam sim no yeej yog phan tho tas lawm os. Tab sis Cai kuj xav rau ntawm lub khaub qhua Cai thiaj li tsis ua xwb na. Tej phooj tej ywg Cai mus saib no yog Cai cov muj cov khub xwb os. Nej xav tau tias Cai yog ib tug neeg dog dig, tab sis txhob xav li ntawd rau Cai. Cai yog ib tug kam nam na, tab sis Cai lub siab lub ntsws yeej zoo, tab sis Cai tawm hauj lwm xwb. Mas qhov tsim nyog tiag, Qhua Yaj thiab Mab Yaj nkawd yuav tsum ua Cai tsaug, thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas xws li lawv tsev family yuav tsum paub tias ua Cai tsaug, qhov no mas tseem yog qhov zoo tshaj. Es kom peb muaj txoj kev sib hlub tom ntej no, nej cov niam cov txiv los yog cov zoo phooj zoo ywg sawv daws, nej ho muaj ib co xws li ib co kwv co tij los nej hais rau peb cov kwv tij neej tsa cov nyob tim Nplog teb no, txawm nej tsis hais rau kuv los nej hais rau lwm tus los lawv thiaj li mus saib mus xyuas mus lav, lawv thiaj tsis muaj ib qho phom kab thab rau sawv daws. Es qhov no yog ib qho tseeb zoo rau peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Ces dhau li no pab dim thib ob kuv tuaj mus tham qhov leej lab, xws li peb tsoom kwv tij neej tsa xws li cov nyob tim Nplog teb los ib yam, peb twb pom Cai qhov no lawm thiab os. Kom peb tom ntej no peb yuav mus xyuas ib tug kwv tij neej tsa xws li los teb chaws Amelikas los, peb yuav tsum thiab peb yuav mus lav ib tug kwv tij neej tsa los Amelikas teb los nws raug nom tswv xa los mus rau hauv Nplog teb no, los peb tau xyuas qhov tseeb zoo. Tsim nyog koj mam muab koj lub ntsej lub muag, tsim nyog koj muab koj cov, koj yog ib tug neeg dawb neeg huv coj mus nres ib tug neeg uas raug muab qhab dim uas luag xa txawv teb chaws los. Qhab dim tsis yog nyob rau yus lub teb chaws, qhab dim nyob rau luag lub teb chaws uas nws khw muaj paj vaj tsis zoo los. Es peb muab xyuas zoo zoo, tsim nyog peb yuav ua li cas los peb mam li xyuas na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas peb cov nyob tim no. Es peb tsis txhob xav tau tias hnov kiag luag hais kiag no ces koj mus lav mus ua kiag no, thaum kawg luag hais tias luag tau zoo, pos luag ua li cas luag tseem tias rov taw tuam ntuj, luag tseem tias kuv tsis tau kom koj tuaj saib kuv a, kuv tsis tau kom koj tuaj xyuas kuv a, kuv tsis tau kom koj tuaj lav kuv a. Thaum kawg luag yuav siv cov lus no rau koj na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum cia rau luag thov peb muaj txiag muaj ntsig, thiab dhau li ntawd los mus lawm lawv yuav kom koj mus lav ib tug neeg, zoo li no yog lawv ib tug family, lawv yog ib tug li cas lawv tsis paub koj mus, kuj eej peb yuav mus lav, peb yuav mus ua ib qho kev li no. Peb yuav tsum tau nrog tus cob khoom xws li nws tsev neeg kiag los sau ntaub sau ntawv ua muaj npas thwv lais laj iaj lais a xom kom muaj tseeb muaj zoo tom ntej tom qab, thiaj li yog ib qho kev uas tsis muaj teeb meem nkag rau koj. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv mas kuv yeej khw paub hais tias thaum Cai mus los li ntawd xwb kuv yeej xav ab nyob rau kuv lub hlwb hais tias ob tsis ntev no xwb tej zaum lawv yuav muab Cai rhuav kiag lawm na. Ib co yuav tsum tuaj rhuav xwb thiaj tag. Mas hais ncaj ncaj rau peb sawv daws, tom ntej no tau nej sawv daws hais rau Kaus Loos kom Kaus Loos mus saib los Kaus Loos ntsiag twb to, Kaus Loos lawv cov neeg no, no lawv tsis khe rau leej twg. Kom peb sawv daws nkag siab tau li no, es peb muaj txoj kev ntse, peb muaj txoj kev txhob ruam ruam lawm. Es kom Cai los koj ib yam thiab Cai na, kuv yeej tham kiag rau qhov no ua ib qho npuv hias rau koj, ua ib qho npuv hias rau koj lawm yav tom ntej no koj hnov kuv cov clip video los ua ib qho npuv hias rau koj kev kawm. Ho peb txhua tus los yuav tsum ua ib qho kev kawm. Tom ntej no peb muaj hais tias cov kwv tij neej tsa lawv yuav los, tej niam tej txiv tej kwv tej tij yog peb tus kwv tus tij kom peb mus saib mus lav, peb yuav tsum tau nrog tus tim ub tham, nrog tus tim ub uas nws cov kwv cov tij ntawd sau ntaub ntawv ua npuv npas thwv lais laj iaj lais a xom di di, xam thaub xib kej xen caj ntawd yus thiaj li muaj rab peev xwm mus saib mus xyuas. Qhov no yog ib qho kev uas ncaj ncees tauj xaj rau yus sawv daws. Qhov no yog ib qho kev khuam cees, es yus tsis txhob lam tau tias yus yog ib tug neeg zoo es dawb huv es yuav mus raus tes rau cov no. Yog yuav mus raus tes rau cov no, luag yog nom los yog tswv tos nco luag xauv yus tes thaum kawg yus rov qab muab quav los rau ncoo xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv cov lus no yeej muaj tseeb tiag tiag, cov lus no yeej muaj khuam cees, es ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws, ua ib qho kev kom peb nkag siab tau tias cov no yog ib co kev kawm, ua kom kev ntse, ua kom kev nkag siab paub rau yus lawm yav tom ntej. Es yog li no, tauj no mus kuv yuav muab xws li cai cov lus coj los tso ua ib qho pov thawj tim khawv ua cai tuaj hais tso rau hauv no, mas kuv yuav muab tso rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws, peb xav thiab ua ib qho kev kawm, ua ib qho kev paub thiab ua ib qho kev txawj ntse rau peb sawv daws rau yav tom ntej. Es tsis hais cov niam txiv kwv tij neej tsa tim ub tim no los nej yuav tsum nrog peb saib tias ua ib qho kev kawm, ua ib qho kev ntse, thiab ua ib qho kev kom nkag siab tau hais tias tom ntej no yuav kom hais tias ib tug mus saib thiab ib tug mus li no, yuav tsum hu xov tooj caij qha rau tus ntawd, los yog yus lav yuav tsum yog tsev neeg family ntawd thiab yus sau ntaub sau ntawv ua npau mas thwv lais laj iaj, lais av xom, thiaj li tom qab tsis muaj teeb meem, yus yog neeg dawb neeg huv thiaj li luag tsis ham. Ib yam no, ib qho kev hlub ib yam dab tsi tuaj rau yus. Es yog no muaj lus ua tsaug ntau, kuv yuav tso cai cov lus los tso ua pov thawj tim khawv rau peb mloog lawm yav tom ntej ua ib qho kev kawm thiab kev paub kev xav thiab ib qho npub hnyia rau sawv daws, es kom txhob xyaum li no lawm. Es muaj lus ua tsaug ntau caw rau kuv tsoom niam thiab tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nej nrog kuv mloog cai cov lus no tas, es lwm zaus muaj dab tsi peb mam ho sib ntsib dua lawm yav tom ntej. Es muaj lus ua tsaug ntau na. Nyob zoo sawv ntxov tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog sawv daws nyob saum huab cua. Tshaj plaws mas cov niam cov txiv nyob rau lub teb chaws Amelikas uas koj tus muaj npe yuav raug rov qab los rau Nplog teb no na yom. Es seb nej xav li cas, nej los mloog kuv daim clip no zoo zoo na. Kuv daim clip no yuav muab qho npuab nyiab Nplog hais na, ho muab qho kev kawm kev paub rau nej. Hnub no yog vas thib 29 lub 3 hlis ntuj 2025 no nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no. Yog li sawv ntxov no kuv yuav los tham clip video no rau peb sawv daws mloog saum huab cua ua ib qho kev kawm na, tsis yog kev paub na tsoom phooj ywg na. Ua cas thiaj hais li no? Vim tias cov niam cov txiv nyob rau teb chaws Amelikas tid na yom, koj tus muaj npe yuav los rau Nplog teb no na. Li ntawd, es koj los mloog seb puas muaj qhov twg ua rau koj txaus siab thiab puas muaj qhov twg rau koj chim siab. Kav tham ntawm kuv thiab kav mus ntawm kuv ne puas muaj qhov tias ua rau nej zoo siab, nej paub tau, nej los es yuav los nyob li cas noj li cas. Kuv twb tias kuv tsis tham lawm. Txog cov niam cov txiv cov kwv tij Hmoob Meskas uas nej yuav los rau Nplog teb no es muab lub tswv yim los nthuav rau nej sawv daws mloog es kom nej los paub phab phwb tua ntawm nej, kom nej los tsis txhob raug lub txim loj loj no na. Tiam sis mas pom tau tias ib txhia kuj tsis zoo siab. Ho kas mus ntawm kuv no tsis tias kuv nyob nyob kuv taij cai mus, kuv twb tham kuv daim clip tod lawm ne, mas ua cas kuv thiaj los tham? Vim hais tias kuv kuj tsis tau pom los daim clip video Ntau Riam. Tus Ntau Riam no mas kuv mloog pas vab ntawm koj no ces kuv paub koj zoo lawm mas. Yog cov lus koj hais los no ces kuv yeej paub mas, yog koj hais yog vim dab tsi no kuv paub kawg, kuv nkag siab kawg. Tsis yog kuv tsis nkag siab, kuv los mloog rau qhov tias koj kuj muaj xuaj kiau phas ntawd ces kuv paub kawg. Ces kuv los tham no rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob Meskas uas nej yuav los rau Nplog teb no, ib tsoom phooj ywg, thaum kuv los hnov txog nej xa cov lus no los rau kuv no twb yog dhau ob hnub peb hnub lawm, thiab nej kuj hu xov tooj los rau kuv, kuv kuj tsis tau, tej tug kuv kuj tau teb, tej tug kuv tsis tau teb. Tej tug kuv kuj hu rov qab mus rau pem pwm xam tias mus zoo los tsis zoo, tej tug kuv hu kuj txais tau, tej tug kuj txais tsis tau. Tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no kaj ntug tim 3 ho tsaus ntuj tim Xav Lav Amelikas, ces kuv muaj kuv ib tug tij laug, kuv tsis hais nws lub npe na, nws yog Hmoob xeem Vwj na yom. Nws kuj hu xov tooj los rau kuv nrog kuv tham, thiab xa cov clip video uas tus phooj ywg Ntau Riam ko na los rau kuv saib, kuv nyuam qhuav pom no na. Kuv thiaj los teb daim clip video no thiab los tham rau ib tsoom phooj ywg nej mloog saum huab cua. Nej ho muab xav seb yog zoo los yog phem, es yog kuv phem los yog li cas qhov no. Ces caw ib tsoom niam tsoom txiv nej los mloog na yom. Kuv nkag kiag mus tham rau pas des no, xws li yam mab yaj thiab qhua yaj nkawd na yom. Nkawd raug xa los tim Nplog teb los yog thawj thawj tug xa los rau Nplog teb no. Es nej xav seb li cas mas? Es Mab Yaj thiab Qhua Yaj neb ho muab xav thiab seb mas. Tos sawv daws pes huas neb na, cov niam cov txiv nyob Amelikas teb lawv pes huas txog neb, ho peb cov kwv tij Hmoob Nplog los lawv kuj hlub neb tshua tshua, ntshai tsam neb ho yuav raug thuam raug txim, neb yuav raug xauv tes, lawv yuav tsim txom neb na yom. Es lawv xav kom muaj neeg pes saib es muab tham rau sawv daws mloog. Qhov cub pab xoom ces li no, ces lawv kuj caw coob coob tug, tiam sis mas tsis muaj leej twg tuaj. Ces kuv thiaj xav hais tias yog nej pes huas nej hlub npaum li ntawd tsis muaj twg mus ces kuv mam mus saib seb ob tug nyob li cas, es hlub neb ob lub qhov muag npaum li no mas. Yog tias tuaj txog tuaj pom tias nom tswv no muab neb nyob lub txim thiab lawv tsim txom neb no, peb tseem muaj cai yuav pab neb, peb tseem yuav hais rau nom rau tswv txhob nws mus rau kab xu nyuj tib tham na. Qhov no tsim nyog koj yuav zoo siab na Mab Yaj thiab Qhua Yaj na. Neb ob tug ko, neb tias kuv tuaj saib neb no kuv tuaj dawb dawb xwb los cas, tuaj tes npliag tes nplau xwb los cas, kuv poob nyiaj li cas no neb tsis paub puas yog? Neb xav hais tias kuv tuaj ua no es kuv ua nyiaj yuav YouTube no puas yog? YouTube nej no kuv tuaj tham lawm ces muaj neeg mloog ces kuv yuav laib na, tab sis qhov phuam zoo rau neb no zoo npaum li cas na ob tug na. Tham rau neb ob tug li no. Es ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, nej nyob Amelikas teb nej muab xav seb nej cov ntse ntse thiab nej cov paub paub na, nej cov neeg zoo zoo na, nej muab los xav qhov no puas yog tias kuv no xiam txhim nkawd es kuv muab nkawd rhuav saum huab cua na, es puas yog li no na? Yog tias nkawd yuav chim tsim nyog nkawd chim rau Amelikas es muab nkawd tso tawm huab cua tim Amelikas es ntes nkawd es Mab Yaj twb los tawm hais lus rau saum huab cua, tsim nyog Mab Yaj yuav ua plaub thiab ua ntawd tsum ua rau Amelikas no pob. Qhov no luag twb tsis nyiam koj, luag tsis hlub koj, luag muab koj ntes na. Peb nrhiav lub hauv kev mus pab koj, peb nrhiav lub hauv kev mus saib koj noj li cas nyob li cas, haus li cas, es kom tsoom niam tsoom txiv na, thiaj ua tus yuav raug npe rov qab los teb chaws Nplog no na, kom luag nyab xeeb, kom luag zoo siab tias los txog twb tsis muaj lub thuam lub txim dab tsi. Qhov no thiab, es koj tseem tsis txaus siab thiab Mab Yaj thiab Qhua Yaj, neb ob tug phooj ywg ko na. Kuv xav tias tsim nyog neb zoo siab ho. Neb puas paub tias neb lub txim na, neb los rau Nplog teb no na, neb lub txim no yog txim dab tsi na? Es ua cas muaj coob coob tug Hmoob thiab coob coob tus Nplog cas lawv tsis ntes lawv ua ntej, cas lawv ho ntes neb ob tug no ua ntej mas? Neb puas nkag siab li no mas? Kuv qhia rau neb hais tias neb lub txim na, mas ib lub txim loj loj, ib lub txim luag tsis nyiam. Peb teb chaws los peb yeej tsis nyiam ib yam. Mab Yaj thiab Qhua Yaj na, yog neb tsis txaus siab ces tsis kawg peb hais ib lo lus rau tom nom tswv tias ob tug no lub txim mas yog txim muag yeeb muag tshuaj tham lais xam khom no ces koj tseem yuav nyob lub txim ntxiv na Mab na. Koj lub txim tseem nyob, kuv qhia ncaj rau koj li no. Mas koj puas nkag siab tias cas lawv ho muab koj ntes los ua ntej tshaj plaws no na? Qhov no tiag, qhov no es peb hlub koj na, peb hlub koj, peb xav paub tias ntshe tsam koj ho noj qab tsis qab nyob tsis zoo, luag rau txim rau koj na, es koj thiab peb yog Hmoob ib yam na yom, koj tseem tuaj hais li no thiab. Mas tej no puas yog koj hais thiab na? Thov txim ntau ntau na, yog tsis yog koj hais, yog nkawd ib niam txiv no hais xwb no ces tsis luaj twg. Mas kuv yeej nkag siab tias yog nkawd ib niam txiv hais yog muaj cub pab xoom dab tsi. Muaj sij hawm kuv mam mus ntsib nkawd ib niam txiv no mas, nkawd ib niam txiv nyob ze ntawm kuv no xwb os. Kuv paub txog nkawd lub rooj vag lawm. Kuv xa kiag sob lus mus rau Mab Yaj thiab Qhua Yaj cov kwv cov tij cov niam cov txiv nyob Amelikas teb, es nej mloog seb puas txhaum. Kuv mus saib nkawd no puas txhaum, tso rau nej mloog es nej puas zoo siab los yog nej tu siab. Es kuv thov kom Mab Yaj thiab Qhua Yaj nej cov kwv tij nyob tim Amelikas nej hais los rau kuv thiab seb, hu los rau kuv seb. Yog koj yuav, koj tsis tau koj los add kuv tus Facebook no, es koj qhia tias kuv yog Mab Yaj thiab Qhua Yaj tus kwv tij kiag, kuv los xav nrog koj tham kiag, nej hu los nrog kuv tham seb. Kuv ntseeg tau tias nej yuav zoo siab na, es nej paub tias Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd nyob li cas noj li cas, nom tswv lawv hlub nkawd li cas, lawv tsis hlub, nej yuav nkag siab, nej yuav zoo siab na. Cas ho muaj tej lus li no tawm los tom tus tshooj YouTube tom tus ntaus riam no. Ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, yog tias Qhua Yaj thiab Mab Yaj nkawd ob tug nkawd hais li no no, kuv ntseeg tau tias cov niam cov txiv nej nyob rau teb chaws Amelikas nej yuav tsis ruam npaum nkawd no. Yog muaj tseeb hais tias Qhua Yaj thiab Mab Yaj nkawd na yuav ua plaub rau kuv no ces caw nkawd ua los mas. Nkawd nyob hauv qhov raug tub ceev xwm tseem muab nkawd ceev ntawd seb nkawd yuav ua li cas tuaj. Hais ncaj yog kuv tsis hlub nkawd na, kuv hais kiag ib los rau nom tswv tias ob tug no ces txhob tso los, los txog tseem muaj teeb meem li no rau peb thiab no ces nkawd yuav tau rov qab mus nyob nkuaj. Qhov no yog luag tus neeg siab phem ces yuav mus li no. Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd kuv kuj tsis paub tias nkawd puas tau hais na. Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd na, yog yuav muab tham txog ntawm nkawd, yuav muab hais nkawd li phuaj nkawd rau nom no ces nkawd tseem yuav nyob txiv na. Vim tias yus twb yog ib tug neeg txhaum cai loj nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawd na yom, es luag thiaj li muab yus xa los, es yus tseem nyob ntawm tub ceev xwm tes na, es tseem yuav muaj cuab kav tuaj ua plaub rau cov neeg nyob sab nraum no mas xav deem tias yus ib tug neeg phem thiab nom tswv yuav tsis tso koj no. Yog peb hais ib los no mus rau nom tswv tias ob tug no tawm los tseem yuav ua plaub no ces neb xyov tseem yuav nyob txim ntev npaum li cas na. Yog nom tswv ho tso neb tawm los lawm na, es neb ho los ua phw lab mws Nplog lawm es neb yuav ua plaub thiab no los neb yeej los tsis dim li qub. Kom neb nkag siab li no, vim tias nej yog neeg nej lab thej lub pov vaj ces yeej yuav pov vaj tsis zoo. Neb los neb tseem los ua plaub ua ntug li no thiab ces neb rov qab mus nyob lub txim thiab neb lub txim no mas haj yog hnyav tshaj qhov qub na. Qhua Yaj mas a cov tsis luaj twg, ho Mab Yaj no ces lub txim koj muag yeeb muag tshuaj muag nees no ces, muag xa no ces cov no ces yog ib lub txim txhaum cai loj tshaj plaws. Koj tseem yuav mus nyob lub nkuaj thiab, nom tswv yeej paub tias koj cov khoj mus khaj di no yog dab tsi tas lawm. Koj tseem yuav muaj kas yuav ua plaub rov qab tuaj rau yam kuv tus no ne na, los yog leej twg los ib yam na, yog kuv report rau nom ces koj yuav rov qab nyob txim os. Yog li kom koj nkag siab hais tias es pom koj zoo li no lawm, pom neb los nyob li no lawm, peb hlub nej xwb. Yog li cov niam cov txiv nyob teb chaws Amelikas na, tus koj tsis los thiab tus koj yuav los na, nej los mloog kuv tham no thiab nej los mloog qhov kuv mus saib ntawd seb nws puas muaj kav txhaum nkawd mas. Tsim nyog nkawd yuav chim nkawd yuav ua plaub no ua rau tom Amelikas muab nkawd ntes puag tim Amelikas tid na es muab nkawd tawm huab cua thoob qab ntuj no, txhua txhua haiv neeg paub tag nrho na. Es kuv los hais tawm qhov no hais lus Hmoob xwb kom Hmoob no cov kwv tij Hmoob lawv paub xwb na, es twb tsis kis txog lwm haiv neeg lawv paub na. Koj yuav ua plaub rau kuv ua dab tsi na? Es kuv tuaj hais no pes kas yuav pub poob koj thiab tuaj saib koj noj li cas nyob li cas lawm. Nom tswv tso cai koj tsis muaj tus pab kas koj, kuv tseem yuav pab kas koj thiab. Qhov no puas yog qhov zoo na? Tsis yog qhov zoo puas yog? Yuav nyiam kom report mus rau tom tub ceev xwm es rov qab mus nyob hauv nkuaj noj mov muaj pluas haus thiab puas yog, noj mov ntxuag suab zeb thiab puas yog? Yus twb yog ib tug neeg pab vaj tsis ceeb tsis zoo lawm, txhob xav phem rau luag. Luag muaj qhov vam di rau yus, qhov nyuag tuaj yees koj YouTube no kuv tau nyiaj luaj twg tsis tau dab tsi os qhov no na. Tsis tau dab tsi qhov nyuag no na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws no los qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias koj noj qab nyob zoo es kom lawv sawv daws no nyab xeeb lawv yuav los no xwb na qhov no. Es tus twg yuav raug rov qab los no na, es kom txhob me siab, es txhob xav tias los ntshai tsam yuav raug lub txim no ces yuav mus zoo yam tus tub hluas ntawd mus, es mus khiav mus kom tsheb tsoo tuag, es txhob muab yus txoj sia mus phov rau qhov tuag. Es koj puas nkag siab na Mab Yaj? Kuv xav hais tias tsim nyog koj yuav ua tsaug kuv na. Kuv tuaj saib koj tag, kuv tso daim clip tag, kuv twb los ua ib daim clip thov txim ne, koj puas pom daim clip no mas? Es Mab Yaj, koj cov niam cov txiv cov kwv cov tij nyob Amelikas nej sawv daws puas pom mas? Qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij Hmoob Amelikas na yom, uas koj tus tias muaj lub pluaj siab zoo yam Mab Yaj no ces koj nco ntsoov hais tias peb Hmoob Nplog no ces peb tu siab nrho peb tsis pab nej na. Ho tus twg muaj qhov vam di zoo no yom, hu xov tooj los nrog kuv tham kiag los nrog leej twg tham kiag los ib tau nyob hauv lub teb chaws Nplog ces lawv yuav muaj vib thi twg pab koj ces lawv mam pab xwb na. Es yuav kom hais tias teej cai mus saib, teej cai mus pom seb koj noj qab nyob zoo li cas, yuav qhauj mus rau koj cov kwv cov tij cov niam cov txiv no ces nej los saib clip no ces nej, peb tu siab nrho rau nej tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Kuv los saib lawm, ib mas yeej yog nkawd, ob los ces yog peb cov YouTube no sib khib xwb na thiaj muaj qhov no tuaj dam maj saum huab cua no. Es yog leej twg ho tias kuv tau kas kas pab ntawm leej twg na, kuv nyob nkuaj kuv nyob li cas los lwj ntawm kuv no, ok, nws kuj tsis pw peb lub sij hawm, tsis pw peb nyiaj txiag. Mas tsis yog tias peb khuv khuv xim peb cov nyiaj, nyiaj txiag peb khwv tau, peb txoj kev hlub no peb khwv tsis laib. Nej yeej los paub, tam sim no ua yam dab tsi los nyiaj txiag tag nrho. Es yog li ua cas nkawd ho tsis txaus siab? Yog nkawd tsis txaus siab ces nkawd ho tsis txaus siab rau Amelikas, Amelikas ua dab tsi rau nkawd ces nkawd ho ua plaub tsis tau rau Amelikas. Ho kuv tuaj mus nrhiav qhov zoo zoo rau nkawd, nrhiav txoj kev hau kev rau nkawd, thiab tuaj muab qhauj zoo rau cov niam cov txiv uas nej nyob tim Amelikas nej tab tom yuav los no xwb. Yog ib qho zoo rau nej es nej los kom nej los txhob ntsib kev nyuaj siab, es qhov no tseem txhaum qees thiab tseem yuav ua plaub qees rau kuv thiab no. Kuv tias Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd puas yog tus neeg zoo mas? Li no lawm koj thiaj li raug lus xa los na kom koj xav li no. Ho yog neb tsis tau hais es peb cov neeg YouTube ntawd ua kab xes tuaj xwb no ces tsis ua cas na, neb txhob tu siab na, kuv hais no yeej los hais hnyav zog rau neb os. Neb puas tau hnov kuv daim clip nyuam qhuav dhau los tsis ntev no kuv hais no yom. Kuv twb muaj khuam vaam dis tias kuv yuav rov qab tuaj saib neb, neb los neb yuav nqa tsis tau ib yam dab tsi, neb cov kwv cov tij cov me tub me nyuam los ntsib xa nyiaj tsis tau rau neb. Hnub Monday thiab Tuesday los dhau los no na, kuv npaj siab tuaj saib neb, tuaj ua ntaub ua ntawv ntawm zej zos no, tas yuav mus rau nom tswv xwb es yuav tuaj saib neb, es kuv tuaj es kuv yuav nqa ib nyuag qhov nyiaj tuaj rau neb, tsis muaj ntau los ib nyuag qhov me tuaj rau neb kom neb tau yuav noj yuav haus, yuav khob puas nyuag dej haus. Tiam sis mas ua yus twb muaj cov tub YouTube no tuaj muab kuv hais, kwv tij nyob tim Amelikas ko los nyob tim no sau ntawv tuaj cem kuv thiab. Yog tias neb muaj lub pluaj siab li ntawd tiag no, tsim nyog neb nyob hauv nkuaj lawm, neb tsis txhob tawm los, tawm los ua ib qho nyuaj siab ua rau xeem khoom Nplog no nyuj nyaj ua vais xwb. Ces yog li kuv rov qab los yaj lus ib teg ntxiv thiab ua ntej yuav sib ncaim no na yom, txog ntawm Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd na, es tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nyob rau Amelikas teb neb ho los muab xav thiab saib li cas. Neb ho los ntaus nqi saib li cas, es Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd tseem yuav ua plaub rau kuv na yom. Neb yuav ua plaub ces kuv kuj caw neb ua plaub lawm, rau qhov tias khuam vaam dis ntawm kuv no txawv, rau qhov hais tias cov niam cov txiv tim nej los nej kuj xav xav paub tias nkawd nyob li cas noj li cas, kuj pes huas txog. Ho ntawm kuv los kuv yeej xav tias nkawd nyob li cas noj li cas, nkawd puas noj qab nyob zoo es puas raug nom tswv Nplog no tsim txom nkawd, lawv puas hlub nkawd. Qhov sawv daws xav xav paub yog qhov no. Es mus saib mus pom li no es muab ceeb muab tham muab hais muab rau nej sawv daws mloog li no, tseem tsis txaus siab qees. Mas kuv xav tias neb ob tug ko puas yog neeg na yom? Tiag mas neb tseem yuav ua tsaug na. Kuv mas kuv xav li no, es cov niam cov txiv nej ho xav li cas? Es cov neeg no puas tsim nyog pab lawm? Muaj cov phooj ywg hais na, ob tug neeg no ob tug neeg phem xwb na, lawv thiaj muab ntes los li no, es tsis tas mus hlub lawv hais na. Kuv nim tsuj kiag kuv lub siab cia hais tias kav liam, lawv hais li ntawd los nws yog Hmoob kuv yog Hmoob ib yam ces yuav hlub neb no na. Tiam sis koom kas kham, yog neb yuav tuaj ua plaub rau kuv tiag no thiab no mas neb mam li hiam tshaj plaws na. Thov txim ntau ntau, yog neb tsis tau hais thov txim neb ntau ntau, neb puas nkag siab tias thov txim na? Thaum kuv hais daim clip kuv mus saib neb tag nrho ntawd tawm los kuv twb hais, hnub tom qab kuv twb hais kiag ib clip tuaj thov txim neb, tsis tau muaj neeg hais dab tsi kiag li os. Kuv twb tuaj hais ib clip thov txim neb kiag tias kuv tuaj hais no hais puag xav kom sawv daws hnov tias neb los neb noj qab nyob zoo, es kom sawv daws txhob txhawj txog. Yog leej twg yuav raug los los kom txhob ntshai, es kom txhob muaj lub siab phov tuag zoo yam tus tub Hmoob Vaj nyob tim Amelikas lawv yuav ntes khiav mus taug kev es tsheb muab tsoo tuag na. Ces yog neb tsis nkag siab lawm los kav liam, neeg muaj siab muaj ntsws neeg zoo yeej tsis xav li yam nkawd na. Tshaj qhov no mus kuv tsuas xav tias nrhiav lub hauv kev rau neb, es kom neb los kab khwj los kais ua ib tug phooj ywg Nplog zoo zoo xwb, es los nrhiav noj nrhiav haus zoo yam peb sawv daws nyob hauv Nplog teb hauv no. Es ib hnub tom ntej neb tej me tub me nyuam neb tej niam tej txiv yuav rov qab los saib neb. Kuv kuj tsis muaj cub pab xoom tias yuav tham lais xab xab xim, yuav tham lais thiab yuav kom Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd rov qab mus nyob lub txim ntxiv na. Kuv tsis muaj cub pab xoom li no. Nej xav tias nkawd no tseem xav kom nkawd nyob lub txim ntxiv no los kuj tsis dua ntawm nej. Yog nej ho xav tias peb no mas tsis txaus siab rau koj, peb yuav ua plaub rau koj no ces thiab nej puas xav tias Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd tseem yuav nyob lub txim ntxiv pes tsawg xyoo thiab? Hais no tsis yog hem nej na yom, tsis yog hem nej, qhia hais tias txoj cai ces yeej yog li ntawd. Mab Yaj cov me tub me nyuam mas Qhua Yaj cov kwv cov tij mas, nej leej twg hnov ces muab share muab xa mus rau Mab Yaj, rau qhov tias Mab Yaj twb muaj tus Facebook, es nej thiaj tiv tau tau Mab Yaj, Mab Yaj thiaj hais los rau nej ntawd na yom. Xab phob ntawm kuv yam kuv hais clip tas los no yuav kom kuv los Mab Yaj, kuv los pem phooj ywg rau Mab Yaj no ces kuv tsis khe txog na. Kuv tsis nyiam mus cov neeg nyob txim, nrog cov neeg txim tham es rau nom tswv lawv mloog. koj nrog cov neeg nyob hauv txim no tham ces lawv lub siab tsis tus yam Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd na yuav ua plaub rau kuv na, zoo yam nej hais no na. Ces nws yuav mus hais nrog kuv tham li ub li no ces nom tswv yuav los mloog, nom tswv yuav los paub tias koj yog ib tug neeg phem los neeg zoo. Thaum ntawd ces lub txim koj tau ev tiag tiag qhov no. Nej nco ntsoov hais tias los txog Nplog teb no lawm koj yuav tham dab tsi, tham zoo tham phem no ces lub đao thiam tuav peb cov xov tooj no na, luag tuav tau tag nrho na. Ces koj tham dab tsi luag yeej paub tag nrho na. Koj tham lus Hmoob los Google yuav muab pe tag nrho rau sawv daws mloog na. Yog koj tham mus tau txoj kev zoo, nom tswv lawv mloog lawv yeej paub. Nej puas paub tias tom xum Unitel tod yog ib lub xum loj khuab khum tag nrho peb cov xov tooj nyob hauv Nplog teb no. Koj tham dab tsi los paub tag, muaj peb cov Hmoob nyob tod. Peb cov Hmoob nyob tom xum Unitel tod na, ib tug phan tho na, xab phob hab pib xoj cov xov tooj uas peb tham no na hauv huab cua no na. Qhov no nws tsis zoo koj yuav tham dog tham dig, koj yuav mus vib phaj nom tswv. Yog koj tus tsis paub koj mus vib phaj vib cas nom tswv no ces kom koj ceev faj, yuav noj mov muaj pluas, yuav muaj hnub tsis rov qab los pom lub ntiaj teb no. Es yog li kom kuv los qhia txog Mab Yaj nkawd es kuv los add Mab Yaj tus Facebook nrog Mab Yaj tham no ces nej caw los kuv twb tsis mus na, nej caw los kuv twb tsis add. Nws tuaj add kuv, kuv tsis paub, kuv txais tau los kuv yuav muab delete, yeej hais ncaj rau nej li no. Es nej tus tseem xav xav mus add Mab Yaj nrog Mab Yaj tham no ces caw nej mus na, caw nej mus tham, caw nej mus add qhov no. Es saib tej zaum koj tsis tau paub koj tsis tau hnov es koj thiaj mus add Mab Yaj es nrog Mab Yaj tham ne no yom. Mas kuv tus kheej yog kuv tham daim clip tas los kuv xav paub kuv xav pom kuv xav qhia rau nej paub no ces kuv mus tau ces kuv mus, kuv mus tsis tau ces kuv tsis qhia txog no qhov no. Mas koj thiaj ceev faj tau koj tus kheej, koj thiaj paub tias koj tus kheej no koj ua yam twg yuav yog yam twg tsis yog no ces zoo yam no. Tiag mas tsis tsim nyog lub tham qhia rau nej lub nyiaj lus kub li tej lus no, qhia rau nej ua dab tsi kom nej paub na. Mas kuv lub siab kuv tsis yog ib tug neeg phem phem, kuv yuav muaj dab tsi kuv paub kuv yuav muab zais cia, kuv tsis yog ib tug neeg li ntawd. Ces kuv thiaj muab tham rau peb sawv daws mloog li no. Es nej ho los mloog saib kuv cov lus tham saum no puas yog lus nyiaj lus kub rau koj es koj yuav mus add Mab Yaj, koj yuav mus nrog Mab Yaj tham, es Mab Yaj yuav los xa lus rau koj, es Mab Yaj yuav los ua plaub rau tus ub ua plaub rau tus no na, nws puas yog li ntawd? Es kom koj tus kheej koj ceev faj thiab na. Ces hnub no los ntsib ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws saum huab cua li no xwb, peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab thiab daim clip tshiab. Kuv yeej tias kuv tsis tham nkawd lawm, kuv tsis hais nkawd lawm no, tab sis mas nej tuaj hais no rau kuv ces kuv muab teb nej li no xwb. Es clip no tej zaum yog tias tom ntej no mus na yog nej xav ua plaub ua ntug dab tsi ces kav tsij ua tuaj na. Yog Mab Yaj nkawd tiag tiag nkawd xav ua plaub tuaj rau kuv ces kav tsij ua tuaj na. Seb Mab Yaj nkawd puas tseem xav nyob noj mov muaj pluas hauv thiab noj mov ntse xuab zeb no ces kav tsij ua plaub tuaj no xwb los mas. Nej cov lab tham tias yuav ua plaub rau kuv no ces kuv yuav tsis muaj na. Tiam sis mas lab tham ntawm daim clip video tus Hmoob ntaus riam no na yom, nkawd ib niam txiv no na, ces kuv muab kaw cia tib si no ua lab tham na. Hnub twg yog hais tias muaj tuaj no ces qhov no yog lab tham xwb os, kuv yuav mus hais ces yog qhov no ces lab tham no. Ces neb ob niam txiv uas neb ua daim clip video rau kuv na, neb npaj siab tos thiab na, nco ntsoov hais tias neb muaj xuaj nyob ntawd no xwb los mas. Es hais li no tsis yog tias kuv tuaj nab khu Mab Yaj thiab Qhua Yaj nkawd, qhov no mas kuv tuaj tham qhia neb meej meej tias qhov no yog qhov tseeb. Txoj cai nyob hauv Nplog teb ces yog li no tiag tiag. Es kom neb xav tias ua cas lawv thiaj muab neb xa ua ntej tshaj plaws. Twb muaj cov tij laug muaj qhab dis tim nej ne, xws li yam thov txim na yom, tus phooj ywg Nas Hawj uas nej cem cem nws na, tias nws nyob nkuaj nws tawm los ua laib na, thiab tus tij laug Re mus hlob kav hlau es raug dub lawv npuj qhov quav na, nej hais na, es nej muab hais hais saum huab cua na. Es cov no ua cas lawv twb tsis xa lawv los ua ntej na, cas lawv ho xa neb ua ntej na? Kom neb xav li no xwb los mas, neb lub txim loj li cas no mas lawv thiaj muab neb xa ua ntej na qhov no na.